Капӑр кӗпи, илемлӗ туфли тата чаплӑ прическа. Шупашкарти Салют культура керменӗнче кӗмӗл ҫула ҫитнисен балӗ иртрӗ. Аслӑ ӑру ҫыннисен уявне йӗркелесси ултӑ ҫул каяллах йӑлана кӗнӗ. Вальс, танго, кадриль, самбо тата ытти ташӑ илемне ватӑлма васкаман хастарсен уявӗнче Юлия Адюкова репортер сӑнарӗ. Уява пуҫтарӑннӑ ташӑ ӑстисене 70 е 80 ҫул параймӑн. Кӗлеткипе тата илемлӗ хусканӑвӗпе вӗсем ҫамрӑксене аса илтереҫҫӗ. Ҫак пултарулӑх лаҫҫине ҫӳрени ватлӑх ҫулӗсене васкатма паманни те туйӑнать. Ҫакна Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, чылай ҫул студентсене автомобиль хуҫалӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗсене тишкерме пулӑшнӑ профессор Петр Табаков та ҫирӗплетет. Ҫичӗ теҫетке урлӑ каҫнӑ пулсан та вӑл хастар пурнӑҫ йӗркине тытса пырать. Малтан ташлама почти пӗлмен, а кунта ҫӳреме тытӑннӑ хыҫҫӑн примерно 20 ытла танец пире руководитель вӗрентрӗ. А кунта ҫӳренӗ хыҫҫӑн питӗ нумай юлташсем тупӑнчӗҫ, питӗ нумай общени. Эпир пӗр-пӗринпе обмениться тӑватпӑр и кулинарный рецептсемпе, и рецепты лечения по народной медицине. Ташӑ ӑсталӑхне аслӑ ӑру ҫыннисене Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Сергей Яруткин вӗрентет. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисемпе ӗҫлеме пуҫласан вӑл хӑйне валли ҫӗнӗ тӗнче уҫнӑ евӗрех туйнӑ. Халӗ ватӑлма та хӑрамастӑп, палӑртать вӑл. Вӑхӑта пӗр шухӑшлӑ ҫынсемпе усӑллӑ ирттерес тесе Владимир Ямангеев та кашни эрнерех Муркаш тӑрӑхӗнчен Шупашкара ҫӳрет. Ҫамрӑк ҫынах мар та, вырӑсла каласан положительные эмоции теҫҫӗ. Ҫана шыраса килеп, кашни эрнере икӗ раз килеп. Ирхине тӑхӑртан пуҫласа вунпӗр сехетчен. Бал ташши вӑл ирхи ташӑ. Вӑл ӗмӗрлӗх, вӑл нихҫан та пӗтмест. Вӑл буги-буги хальхи пек ҫамрӑксен ташши мар вӑл. Ҫавӑнпа та питӗ килӗшет. Ҫапла кинемейсемпе шурсухалсен пӗр вӗҫӗм сенкер экран ҫывӑхӗнче пулма е ҫурт умӗнче ларма вӑхӑт ҫук. Вӗсем вӑхӑта усӑллӑрах та хаваслӑрах ирттерме пӗлеҫҫӗ. Ҫакнашкал балсем вара аслӑ ӑру ҫыннисене тата та хавхалантараҫҫӗ. Юлия Адюкова, Николай Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.